Good morning, jotono phung kaham. Haino hai tei kaisa video kwtal tei jotono no lamsogo, hwnkhe norok jotono kaham kwrwng tongna hinwi kha khlai. Hwnkhe tabuk no ang mwkhang sui paidoro. Oro twi tukma jaga o, o jaga tap rok tongo. Hwnkhe chwng oro twi tuklaio. Hwnkhe tini belai no siyari khok khok. Pura siyari wng tongkha tini. Hwnkhe video bai kwrwng nai tongdi, tini belai no nuknai nok ani dino, tini ni din belai no omo mane naijaknai, naijaknai video, tini ni belai no video interesting nai. Tamole ang sailiya tabuk, nok thumbnail nugwi no sai manai. Hwnkhe video kwrwngwi nai tongdi chwrai sai. Siyari mang se tongo se. Bera chwna loge ordek kwtal khlai. Khas khajak sung satrang sima tongna bai kha. School se nuhjakliya aswk siyari. Kisisa se nuhwi tong se. To guys, ang tabuk ani samung khaini cheng kisinai. Tini result rwnai hwnkhe student rokni answer sheet arrange ma khainai hwnkhe tabuk ang kisa arrange khainani baki tongkho. Mane khaibai laha, teksa tongkho ta hwnkhe tabuk bono ang teksa khai phisinai. Hwnkhe video bai kwrwng nai tongdi tei bwskango phunuknai. Tamo arrange ma khainai kho. Oro class wise khaijak kho. Mane student name list wise khaijak kho tara. Tabuk oro ma add ma khainai. Naidi pura bazar hai khe khaima rok pura khulok bai. Amtwi khe se arrange ma khlaiyo. Pura matha kharap sao. Tabuk samung khlaimani sigi mai rok tak sma sa mai tak sa pa nang sa. Omo hwnkhe sarwi chini light rok hostel o light rok chwngmani pore hwnkhe amtwi khe nugo horo. Hwnwi de chwngbai solar light rwjak ta. Solar light. Current thang phano pura phataro chwngsa sakha nugo. Hwnkhe norokno phunuk manliya ang, pura busy wng paikha tini dipor rogo khlai manliya school time rogo. Hwnkhe dada hor sok tongo bera swnamani wathor kwbangma yakung rok panai hi sok tongo. Masi phuru khe aram, masi phuru khe aram wngkha tamo hor tongnani. Hwnkhe tini ni video aswkni sinai jotono no tata bye bye tei kaisa video kwtal tei malai phi sinai nok bai.